Jotono hambai, khulumkha. Hasteni joto lukurokno kaisa video message ni bisingo sanani muchungo. Hani bagwino tini video message ni bisingtwi nirokno kok kwcharnani bagwi tei kaisa sakhlainani bagwi ma phaikha. Chwng jotono sai mano chini Maharaja Supreme Court o kwdwkma romwi VC election ni case khaimani bagwi miyaphro VC election ni case Supreme Court o chini favor o phaikha, Maharaja case khaimani favor o. Omo joi, omo kwplai wngmani hasteni joto Tiprasa lukurokni bagwi kaisa oitihasik din tei kwplaini sal hwnwi mano. Tani khe VC election wngyani bagwi VC elected body kwrwi wngkha. VC elected body kwrwi wngmani bagwi jekunu Finance Commission ni thani o rang sanani bo kunu rights kwrwi kha. Hani bagwi VC ADC haphangni control o bo kwrwi kha. Hingke VC election wngyani bagwi chwng Tiprasa rok bwswk khoti wngkha, ang nirokno kisa share khainani muchungo. VC committee ba jekunu local body kwrwi hwnkha hinkhe Finance Commission ni thani o tabok rang manya. Finance Commission guideline agini simi swnamjak je without elected body kuno local body o Finance Commission rang manya. Wngkha hinkhe chini oro chwng joto VC 587 VC proposal rohornani bagwi kuno elected body kwrwi, chairman kwrwi, member kwrwini bagwi rang manliya. Chwngno rang rwya khlaiwi last 5 year chwngno tongwi tongkha. Protiti bosor kaisa financial year o jodi 3 koti, 3 koti, 4 koti, 4 koti kaisa VC o chwng samung manani tongmani. Jekunu line department, agriculture wngthung, fisheries wngthung, nini rural development wngthung, nini planning ni hoite wngthung, DWS hoite wngthung, chwng rega ni hoite wngthung. Chwng kom se kom kaisa kaisa VC o minimum 3 koti, 4 koti rang manani tongo. Ebong agi o elected body tongphro mano. Phiyaba tabokni sorkar chini Tiprasa amchaino, Tiprasa rokno bikhra khe tongrwnani bagwi elected body chongliya khlainani bagwi VC election khaio. Omo sudu Tipra Mothani bagwi loss ya. Somogro Tiprasa ni ortho bebostha pongu khai rwjak kha hai se. Tini BJP khainai, CPM khainai, Congress khainai, jotoni bagwi chini kuno odhikar se kwrwi kha je local o chini local sorkar, gram sorkar chwng chongnani bagwi. Local sorkar kwrwini bagwi chini kuno somosya no chwng kuno kok se samanliya hai se parani borok rok. Ani oro lama kwrwi, twi kwrwi, electricity facility manya, school haiya, chwng se si samanliya local body kwrwini bagwi. Hingke oro jaga o tabuk chini Maharaja Tiprasa ni aswk crores and crore chini rang puisa loss wngwi tongmani, chini rights kwrwi wngwi tongmani no bubagra naimaliya. Puila o High Court o case khaikha, High Court ni pore borok maniya wngkha. Tini haini hai Supreme Court o kwdwkmani pore miya o chini favor o, Maharaja ni favor o rights rok phikha. Supreme Court sakha within 45 days ni bisingo election khainani bagwi nirok ma khainai hai hwnwi Supreme Court sai rwkha. Hingke omo chini bagwi kaisa kwplaini sal, jodi chwng thansa, chwng jodi commitment rwui Tiprasa dophani choba khainai khe chwng kwplai wngo, tabukbo proman wngphikha hai se. Chwng kwbwi bai thansa bai choba khai khe kwplai wngo. Omo bar bar chwngno laibuma phunukkha. Tini ang sanani muchungo bwswk chwng loss wngkha. Bosoro 3 koti protiti VC rang maya wngkha hinkhe 5 bosoro bwswk koti wngkha, kaisa kaisa VC 15 crore chwng loss wngkha. 15 crore kaisa kaisa VC o loss wngkha hinkhe chwng hisab khai naisiri 5 bosor chwng rang maya wngkha hinkhe chini area o kom se kom ADC area, ADC village committee ni rang manthai 10,000 crore ni sai kwbang rang maya wngkha hai se. Nirok Google o search khai di, net o search khai di, Hasteni lukurok jotono sai manani hinkhe nirok search khaiwi Google o swngdi je without elected body Finance Commission rang de rw hwnwi swngdi hai se. Rang maya hi sajaknai aro jaga Google o kaham khe clearly nuknai, hainba ang hasteni lukurokno sanani muchungo. Chwngno economically weak khainani bagwi, durbol khainani bagwi tabokni sorkar, rajya sorkar chini Tiprasano chini odhikar roya khe tongmani tini Supreme Court porjonto ma thangkha chini bubagra. Tini chwng omo jephano kwplai wngthwng, election o BJP phano paithwng, CPM phano paithwng, Congress phano paithwng, Tipra Motha phano paithwng, haiphano local o gram sorkar tongnani nango. Omo Bharat borsoni gonotontroni raida. Tini je borok rok rajtontro kwrwi kha, rajtontro kwrwi kha hin Maharajano attack khainai rok, ang nirokno sanani muchugwi, challenge rwnani muchugwi, jodi nirok rajtontro kwrwi hin hwnai rok tani election khairakya. Tini election declare wngkha hinkhe, nirok VC election declare wngkha hinkhe saimanai je nirok aswk dapot wngwi tongmani, nirokno kebo hamjaya wngnai, nirokni logi kebo kwrwi wngnai, tabok convener rok rowwi nirokno nok tanai, rega tang rwya, bura buri bata rwya hi hwnwi jonogonno sikri tongmani bagwi si nirokni loge aswk tongo. Tini election declare rwkha hinkhe nirokni loge maspa kwrwi wngnai. Hinkhe ang aswkno sanani muchungo, omo chini gonotontroni joy, chini Tiprasani joy, borok Supreme Court ni order bai tabok VC election khainani baddo wngnai chini Tiprasa rokni odhikar chwng manani bagwi chwng teibo thansa khe ground hoite kami hoite suru khaiwi Supreme Court jora chwng lorai khaimani. Omo chwngno haini hai phwrwng rwkha, phunugwi rwkha. Laibuma hisabe chwng omono swrwngjaknai mankha je chwng thansa khe choba khaikha hinkhe chwng kwplai wngo. Bubagrano belai khe hambai mara yapharo chini Tiprasani bagwi continuously fight khaimani bagwi. Jotono hambai, khulumkha.